Канал Алимы Шамильского района представляет. ХӀурматияв МагьдихӀази, бокьилаан бицине гьал ясазе, гьеб гьез васалгун хъвадаризе, телефоналда лъун программабигун эбел-инсудаса балъго рокьи гьабизе, телефон хӀалтӀизабиялъул гьезие бугеб зарал. Руччаби, нужеда лъан букӀа, гъол хъвадарулел заманаялъ гъозда рукӀуни гъол жалги, гъолги гурого лъаларин. Гъол васазул гъова 40 вас вукӀуни гъолъул телефоналъухъги валагьун, лъица щиб хъвалели лъалеб. БичӀчӀараби, гьагъадин букӀуни гъо. Цинги чӀужугӀаданалъул черхалда лъолеб тӀанкӀ гӀумруялъ чураниги тӀаса ундари. ГӀумруялъ чураниги тӀаса ундари. Гьанчи щиб къварагӀунеб? Диналъул вацалги яцалги. Цебесеб данделъиялдаги гьаниб абун букӀана ниеца гъобха. Цо нилъ эбел-эмен гӀемерисеб ургъулеб жо буго, гъо ясалъе мебель боси, кьолеб мехалъ къай боси, гьагъа магӀишат. Гъолда гуро ургъизе кколел, гъо мебель жо гьабулеб букӀуни гъо нилъее къварагӀараб мебель. Нилъ цо дагьаб Аллагьасда хӀинкъиялдалъе мавругьун гьаризе кколел руха нилъеца. Цо заман букӀуна ясазул, 12 сон баралдасан 17 сон базегӀан. Гьагъаб заман буго руччабазул цӀакъ захӀматаб заман. Эб улбул гьаб бер тӀаса босе бегьулареб заман буго гьагъаб заман. КӀвакьизе ккола тӀаде. Телефонал кьолел ругониги, щиб жо гьабизе гьаб дилимал жан телефон щибизе къварагӀан дида лъаларо. Гьани къварагӀараб мехалъ ине бегьула чи. Цинги кьолел ругониги, 10 нухалъ ахӀани, цо нухалъ унареб гуро телефон тезе ккелаха. Гьагъадин гӀаги гьабизе ккелаха гъо. Нилъеца ресал кьурагӀан, гьанчи нилъеда эбел-инсуда ккеларищ лъимер, лъимералъ гьаб цо квешлъи гьабунайилан абун. Нилъеда тӀатараб цо квешлъи, гъолда нахъа гъоб кӀочараб 100 квешлъи букӀуни. 100 квешлъи букӀуни гъоб. БичӀчӀараби, гьанчи цо инсуца яги эбелалъ цо берал лъикӀачӀо гьажуялъули абун цо рагӀи цо абунаниха, цо къвакӀизабунани, гьагъаб жоялъги гӀей гьабулеб, гъозда кколеб гъоб цо жинца, жинда жаниб бугеб жо лъарабилан. Хал гьабе, 12 соналдасан 17 сон базегӀан, бищун квешаб руччабазул заман. Гьагъа заман жан цо дагьаб кӀвакьизе кколаха. Хал гьабеха, цо чорохъ лъиканани нилъеха, гӀумруялъе букӀун гьагъаб жо. Наслабазда наслабазеги уна, нилъер лъималазеги рогьорлъун батула, щибизе нилъее гьеб жо. Гьаб буге, васаздаги лъан букӀа, гьанчи васал, кир ругани васал. Цинги, ол гӀемерсе гьечӀелъулха, гъоб халалъун кколеб буго, цо жо бицун тела, гьаб нужеда бицараб жо нужеца лъимал-лъималазда бицунги, цогиязда бицунги, нужего рокъо-рокъо бице гьаб жо, гъоб цо чиясда вихьанила жиндирго нусалда, цо чияс, цо чӀегӀерав неграс убач гьабулеха, гъов лагъзадерил чи вукӀунарищ, гъова цере рукӀинчӀеха, цере хӀалтӀулел чагӀиха. Гъов неграс убач гьабулеб вихьанила жиндирго нусалда. Сапаралъа вачӀарав васасда инсуца гьикъанила, дуца щиб, кинав чӀужугӀадангун дуца гаргар гьабурав? Гурилан тӀитӀин чӀанила гьав. Ахир къадги мукӀурлъанила гъов цо гӀадамда цохӀо убач гьабуниха, батӀияб жо гьабичӀин. Дидаги лъалина гьеб, гьебго жо гьабунин дур чӀужуялъегийилан абунила. Нилъеца гьабураб жо, нилъеги гьабулеб гъо. ХӀатта цо чиясул намус гьечӀи, цо къадру хвараб жо нилъеца, бихьинаца цо руччабазе гьабунани, Аллагьасила гъов жо бихьизе гӀумруцин халат гьабила нилъер. Нилъер лъимал гьечӀонани, лъималазул лъимал гьарун, гъозда жани гъоб къадарлъи, гъолъул унти чӀвазе букӀин гӀумруцин халат гьабила Аллагьас чиясул. ГъодигӀан захӀматаб жо буго. Бокьилаан цо дагьабго бицине руччабаз ясаз кьунсру ретӀи, берал расин, гьумер кӀалбилълъин, цинги малъал расиналъул хӀакъалъулъ. Гьелъул гьезие бугеб зарал диналги сахлъиялъе. Зарал абунани, тӀоцебесеб иргалда, жодорго Аллагьасги аварагасги малаикзабацаги нагӀана кьурал жалазда гьоркьосан ккола гьел кинал. Расал ретӀи, татуажилищ абулеб, кӀутӀбасул росу мухъал гьарулел, хӀунчулел хӀунчул. РукӀиги хӀунчун, цо батӀияб жо абулани цо рукъ. Гьагъал, цинги гьал расазда расал рацӀцӀи. Жинца рацӀцӀиги, жиндие рацӀцӀиги, рацӀцӀизе ричиги, гьагъаб кинабниги жо буго, цинги нагӀана Аллагьас рещтӀунеб жо. Нилъеда нагӀана илан абураб гьаб пу илан абураб жо гуро гъоб нагӀана. НагӀана буго Аллагьасул рахӀматалдасан рачанхъи. РахӀматалдаса рачанхъараб мехалъ щиб лъугьунеб? Аллагьас кьела гъозие лъимер, бохдул хӀатӀалги гьетӀарал, бералги гьетӀарал, гӀумруялъе цинги баччизе ккарал. Гьагъадинаб лъимер кьела Аллагьас. Бокьараб бакӀалда гъоб баракат гьечӀолъи, бокьараб бакӀалда рещтӀине бегьула гъоб. Нилъеда нилъерго кисида тункани гуро гъоб бичӀчӀуларо гъоб, гъодин тункичӀого цоги бакӀалда тункизе бегьулеб гъоб. Гъодинлъидал Аллагьас рахӀматалдаса рачанхъилан абун буго. Гъодинаб жо букӀуна, гъолда жаниб бугеб жо. Я гъари, хал гьабеха гьанчи. Бихьинал чамалиго соналъ тӀуран руго гьел жал гьечӀого. РетӀизеги ретӀичӀого. БатӀияб жо буго цо цо загӀзагӀанси жо битӀун цевехун бижанани, ван довани тункун, мешать бугонани, гъоб жо, заралияб жо нахъ босун цо жо буха. Радал къаси рахъун гьагъалда ретӀун, релъун. Я белъулеб жо букӀуна, пол, нуцӀа, гордо, турулеб, махӀцулеб жо. Аллагьас турулеллъунги махӀцулеллъунги рижун гьечӀо гӀадамал. КигӀанги берцинарижун вуго Аллагьас инсан. Гьеб жо гьабизегӀан жо нахъ тун гьечӀо. Гьединлъидал щибизе гьеб жо гьабилеб?